Nkhani ya kusowa kwa shuga yakhalatu mavuto amene afika posauzana. Tikunena pano mitengo ya shuga yafika 6,000 ena 8,000 pa black market. Kodi mavuto amenewa akubwera chifukwa chani? Boma atulabwerapo poyera yayankhula yafotokozeratu mavuto amene akuyambitsa zonsezi ndipo yayika ndondomeko zokwanira. Ati tikufuna kutithandiza ife Amalawi kuti shuga asamasowe. Kodi Amalawi ndondomeko zimene boma layikazi zikuoneka kuti zigwira ntchito? Tamverani zimene Vitumiko Mumba ayankhula. Tikatero tionenso tu skulu ija ya ukachenjede ya Nzuzu University ati tu yapanga magetsi okwana 20 megawatts. Kodi izi zitetsa mavuto akuzimazima kwa magetsi? Taonerani izi ndi zina. Musayero panga like, comment, komanso subscribe. Boma latirayika njira zofuna kuthana ndi vuto la kusowa kwa shuga mdziko muno. Nduna ya zamalonda Vitumiko Mumba ndiyo anena izi pa msonkhano wa Rankhani mu mzinda wa Lilongwe. Mwazina iwo ati shuga wasowa chifukwa cha mavenda amene akugula shugayo mophangira komanso ochita malonda ena omwe akuzembetsa shugayo. Uziona kuti boma la Chakwera sikungokhala yayi moti press conference litapanga lero popeza kuti apresident mafunso kuti akuti Mumba mukutane kumeneko. Komanso maonaso airovo ndi Salima Shuga Company tukasanga papa kuli presidential task force specifically kuti ione kuti za shuga zikuti bwanji popeza shuga ndi katundu amene aliyesama kuisa ntchito amafuna. Ndiyeno mmene kuti boma sili kugona, there is big political will pali president afuna kuti at high level afuna kuti vuto amene lithe dziko losati lero lonso yayi. Nde mavuto amene tawapeza makamaka loyamba lina kuti anthu amene amapanga distribute sugar mali distributors akuma sosa sugar kutipena Zambia ndi ku Tanzania amene sugar amukapita kodula ku Zambia pakati ya fortuna ndo wanya papero ya sugar lilose ku Zambia ndio ndi Tanzania ndio choro wanja mbili kuti ko Tanzania ndio Zambia au madeka sugar uja kutawisa pia na kutiko maiko amenewa ndiye au mapanga zimene zizo soto kusema boda ya wano njira za chinyengo maboda kongo manunza za chinyengo ndiyeno we are working hand in hand with the security agencies to come and manoponi crisis to come and to tenga ndrama bandia baba kuti no truck iliyonse yotenga sugar kutoka ku factory yupita ku supermarket izikandi wa security kuti atipanga monitor kuti izizi public diversion and amene yakani mali kuti katipanga divert you are responsible for this diversion. Mkulu wa Irovo Sugar Kondwani Nsimuko komanso mkulu wa Salima Sugar West Kosamu ati kampani zizayamba kugaya sugar zomwe zithandize kuti ayambe kupezekanso pa msika. West Kosamu akuyankhula malo mwa kampani ya Salima Sugar. Ndinokondo kwambiri kuti kupanga sugar tapanga tamba kudyata makundusa ndi zulo. Mwina ina anaona truck imene yoyamba ine ya trade fair ija madzulo tulesa ma truck 30 lero ma truck naso atuka chipate ndi sugar no ambiri mwina 480 tons. Just kuda kusika so ndatsimikiza Malawi kuti shuga wa Salima ambu kwamba fika musilamu komanso ndi ambiri alo mbiri paka mozi ndiye ndatsimikiza Malawi kuti shuga yo alipo ndipo sadandaula mama. Kampani ya Salima Sugar yari kufuna ndalama zonjezera kuti ikuze malo omwe imalima mzimbe kuti izipanga shuga ochuluka. Kampani iyi yanena izi pomwe nduna ya zamalonda Vitumiko Mumba imatsekulira ntchito yopanga ndi kugulitsa shuga. Zambiri mulipoti lomwe walemba Kingsley Jasi. Boma la Malawi linabwereka ndalama zokwana $50 million kuchoka ku India zomangira fakitale yopanga shuga komanso munda ku Salima. Koma chikhazikitsireni fakitale kampani ya Salima Sugar imangolima malo okwana 1,500 hectares mwa malo 6,000 hectares omwe kampani idapeza. Mkulu wa kampani West Kosamu ati akhala akupempha boma kuti lithandizire kuti kampani igulitse ntchito malo onse komanso kuchulutsa sugar emwe imapanga. Olabwera mulendo kunjayo investment sakuletsayo koma malamulo ake agreement malagwitsa tungopereka kwa anthu obwera ife kwa chete ena ajamo akalapeya ngura angoyanga dziko kulukononga ndiveka ndinakudandala kuti sinasi tinangogulitsa makampani ngwagulitsa tinagulitsa lero anthu tikulukwa na anthu salako. Nduna ya zamalonda Vitumiko Mumba ati boma liwonetsetsa kuti ipitilire kukhala ndi umwini wa kampani ngakhale kutabwera makampani ena omwe angathandizire kuti kampani ikule ndi kumapanga shuga wambiri. Salima Sugar Company ikule
boma ikepo mtima kwambiri kuti no chuma sugar ndivangatoka Malawi komanso kampani yathu yetu Malawi ya boma ikhaidi control pa sugar inokwanira. Kampani ya Salima Sugar imapanga sugayi okwanira matani 100 mpaka 150 pa tsiku, ndipo ikulemba ntchito anthu mazana komanso alimi omwe amapereka mzimbe ku kampani. Akatswiri amapulani azomangamanga awalangiza kuti asiye kutengera mapulani akamangidwe amaiko akunja. Mtsogoleri wa bungwe la akatswiri ojambula mapulani azomangamanga wa mdziko la Zambia Amasunka Sirungwe wanena izi pa msonkhano wa pachaka obungwe la Malawi Institute of Architects omwe ukuchitikira mboma la Mangochi. Benedetta Chiwandamia walemba ripoti lomwe akuwerenga Elvis Hoahoa. Poyankhula ndi akatswiri okonza mapulani azomangamanga pa msonkhano waukulu wa pachaka ku boma la Mangochi, Asirungwe anati Africa iyenera kusiya kudalira upangiri wakunja omwe sunagwire ntchito ndi kuyamba kugwiritsa ntchito zipangizo zopezekerato m'maiko wako komanso nzeru za makolo. Iwo anadzudzulanso kudalira kwambiri zinthu zomwe zimachokera kunja monga concrete ndi malata, ponena kuti ndi zodula komanso zoononga chilengedwe. Nduna za mayendedwe ndi zomangamanga Jacob Hara yalangiza ojambula mapulani ozomangamanga kuti abwere ndi luso lothandiza zomangamanga za dziko lino kukhala zabwino komanso zopirira ku mavuto a ngozi. Ifeyo ngati boma ntchito yathu yomwe timachita ndi kupereka upangiri kapena kuti direction kapena kuti policy kuti kodi tsopano tufuna tilowere kuti. Ndi zimene zomwe takhala tikuchita kuonetsetsa kuti tikhale ndi chitsogozo chabwino kuti nkhani ya zomangamanga zikuyenda bwanji. Izi zingati mapolisi ndikunena apa ni mapolisi aboma, ndiye kuti anzathu omwe amapanga ntchito zomwe amagwira ntchito ma architects anayenera kutenga mapolisi amene ndikuachita incorporated. Mtsogoleri wa bungwe la Malawi Institute of Architects Akhumbo Chirwa wati bungweli lachilimika polimbikitsa akatswiri ojambula mapulani azomangamanga kugwiritsa ntchito ukadaulo wawo popanga mapulani opereka mayankho pa kusintha kwa nyengo komanso zofunikira za Malawi. Nthawi zina timatha kungoona olo kungokopera zimene anzathu akupanga ndikuyiwala zimene ifeyonso kuno kuti nazo. Chimene tikupempha chimene atipempha pamene pacha nchonda kuna kuti tiyambe kuyang'ana tingoyerekeza chitsanzo kuti kodi makolo athu kale amamanga bwanji, because we have seen and it has been proven scientifically kunena kuti most of these houses with the proper maintenance amatha kukhala 40-50 years. Chimene chimalakwika nchonda kuna kuti chimene chinalakwika nchonda kuna kuti tinangoona ngati kuna kuti tikamanga nyumba ya njero ndi amalata ndi kuti ndi yabwino. Koma panopa chimene tifuna kuchita nchonda kuna kuti tiyang'ane zimene tinazo, tiyang'ane mmene makolo athu amakhalira, mmene amamangira, and then from there on we can now adopt these things, adopt these methods, adopt these materials, or we might even say perfect these materials. Kuna kuti from now on tizitha kumanga zinthu zolongosoka. Msonkhano huu kuchitika kuyambira pa 28 mpaka 30 ndipo wayika chidwi pa kupeza njira zokhazikika pogwiritsa ntchito zomangamanga zomwe zili ndi kuthekera koyankha pa mavuto omwe Amalawi akukumana nawo. Sukulu ya ukachenjeri ya Mzuzu yati kupanga magetsi okwana 20 megawatts ochokera ku mphamvu ya dzuwa. Wachiwiri wa mkulu wa sukuluyi awa Singini wati magetsiwa azipangidwa mu mzinda wa Mzuzu. Asingini alengeza izi mu mzinda wa Lilongwe pamwambo osayinira mgwirizano ndi bungwe la Eskom. Brenda Kayo ali ndi zambiri mu ripoti ili. Kugwira ntchito mchaka cha 2026 iwo ati magetsiwa azawalumikiza kwa anthu okhala mu mzinda wa Mzuzu ndi madera ozungulira. Ife tinaona kuti ma students athu asamangophunzira mkalasi. So poyamba titakhala pansi tinaona kuti bwanji tafeso ngopanga ka farm kathu ka solar, considering kuti our renewable energy department yathu ndi unique program ya Mzuni. So tipase mphamvu motani tikale ndika solar plant kati kuti ma students athu akozomapita kuphunzira pamene popo asanapite ku industry. So kena kwanza tuena anatulindikaso kumbali ya business not AI muzo panga produce magesi wandu kumagulisa so Eskom. So tunaona so andete zigulisa 5 megawatts bwanji tipiteko pa 20. Ndipo mkulu wa Eskom akankwamba kumwenda anayamikira skulu ya Nzuni ngamba kuthandizira ku nkhani za magetsi. Kuti Eskom timavutika kupeka magesi ku chigawo cha Kumpoto foja kuti line yathu imene timagwisa ntchito yozera ku Lekshon ndi yakalekale komanso ili pa mapolo a Matabwa. Ndi nthawi zambiri mango 5 twix iliyonse timapita kuti line yazima
ndi project ya nzuni 20 megawatts ndi ikulu kwambiri kwa anthu akumpoto. Padali pano dziko la Malawi lili ndi mphamvu za magetsi zokwana 554.2 zomwe zili zochepera ku mphamvu za magetsi zomwe dziko lino limafuna zokwana 1000 megawatts.